Hans Trapp's greed eventually allowed him to buy a toy factory, where he forced the employees to work on Christmas night. Instead of celebrating Christmas with their families, hundreds of people spent it at the conveyor belt, assembling toys to make Hans richer. Ja, da Santa Claus, wie der doch. Hey, Jimligo, was ist denn die Schweinerei, hä? Es gibt jetzt Toy Storage. Pass auf. Der Stapler ist hier, gell? Mehr oder weniger. Huge Candy Cane. Und Santa Claus, möcht er was? Use a hand. Den fehlt der Arm. Dem fehlt der Ring. Ein Fotofragment, wans hab ich? Loader Emblem, pass auf, haben wir gleich. Ja, man sieht das. Wenn's mal läuft, dann läuft's, tät ich sagen. So, da gibt's jetzt en neuen Arm für den Santa. Passt denn der? Muss langen, oder? Under the ice. Der hört, wir brauchen wieder mal ein Feuer. Hey, Jimligo. Der Weihnachtsterminator. It's a dead end. Hans Soul is trying to buy time by wasting ours. We must find a way to fix Hans' memory. I know he can be kind. In Hans Büro, wart einmal. Da krieg ich erst mal Uhr. Da fehlt mir was. Der möcht auch was. Die hat was. Code Wheel. Und die Rotter, hungry. Da fehlen die Teile. Alter, wir checken jetzt. Da hinten eine. Aber wir brauchen den Code noch. Scheiße. Was bin ich denn da? Eine Keycard. So, ein Puzzleteil, die find ich eh, die blöden Dinger. Brauch ich gar nicht. Ja, sag da drum. Was geht denn da? Ach so. Cranberry. Wo braucht die Cranberry? Bei ihm? Nein. Do war das. So, das Fragment Nummer 2 hab ich und den Ring hab ich aa. Für jeden do. Den mag er net, oder was? Der fix, wer wollt den Ring haben? Do passt er, der Heiligenschein. So, den Code hammer. Und die Zeiger, pass auf. Geht die wieder? Nein, da fehlt noch was. Oh, Scheiße. Ich darf da noch rechnen. Snow Globe. Der Zucker. Pendulum. Ein Cookie brauch ich net. Alter, die passt schon mal. Ein Boot. Passt, oder? Ein Feuerwerk. Passt da. Cherry Jam. Man müsst grad wissen, was Jam is, gell? Die passt ja. Fishing Line, die brauchen wir nicht. Clockface. Nein. Ein Garn. Oh Gott. Is gut. Das hab ich natürlich nicht geschaut. Und die Hot Potatoes. Die gibt's zu Weihnachten. Bei der kriegen wir zusammen. Das is logisch, gell? Ein Zwerg. Needles? Nein. Hey, ich sog der ons, ich hab kein Plan, was jetzt gauf is. Gingerbread Man. Garland. Oh Gott, was is denn Garland? Hab gut Glück, gell? Bei die Uhr. Uhr war do hinten. Was passt zur Uhr? Die passt zusammen. Und hammer's jetzt? Take a reindeer. Reindeer, wer wollt des haben? Braucht en Reindeer? Nein. Aber do passt her. Des is en Knauf. Wo passt der hie? Handschuh, ja, braucht zwo. Und mit dem Knauf. Braucht en Knauf, Annik. Und die Ratt braucht en Knauf, Annik. Do passt er. Wobei, en Knauf war's gar net. Eine golden Feder und Teil Nummer 3. Pass auf. Dann können mer des machen. Ja, macht er des alloatz. Praktisch. Do muss ich nix schinden. Do is eine Box, gell, die zu is. Hast du mehr? Gold Punch Card. Und Rotz, Punch Card, Annik. Scheiße. Wo brauchst du den Kass? Wenn du noch eine Feder haben, Annik, oder? Er braucht en Handschuh. Dieser Depp. Wie schaut do aus? Feder? Annik, oder? Do passt des aa nit, so mol. Wo möchtst du hie? Das is die Korten. Natürlich. Der Kasperl möcht dann. Und? Klaut er im Bett verlegen. I'd bet my beard that Hans' treasury is behind this big, beautiful door. Here, I found this. It might come in handy.